Kawin. Muka apa lo? Muka lu muka codot. Apa gue bilang? Udah mau kawin. Ini nggak salah teknik ngomong Nggak ada. Batman. Minta kawin. Ya, iya lu. Rayu lagi coba ingat. Biar nggak Yang narik. pantas mah kalau mau kawin sama anak gua. Apa tadi gua ngomongnya begitu? Ben. Sini deh. Kamu makan juga. Sini. Udah. Ben, ayo makan juga. Ayo makan. Wah, lupa. Udah. Babe. Be, ayo minta kawin, Be. Apaan? Kawin. Iya, angin kali mah. Ayo minta kawin, Be. Dari malam nih, gue minta dikerokin tulus. Babe, ada janda di gang sebelah demen sama Babe. Mana? Be, Be serius dong, Be. Ayam robek. Be. Angin kali. Be, dulu minta kawin, Be. Hah? Bing. Apa, Be, mah? Ditanya serius, Be. Dulu itu lagi bingung, Be. Sebenarnya mau calonnya tuh siapa? Sarah apa Zainab? Bannya ganti. Bannya. Ban depan udah tua tuh. Kagak ngomongin oplet. Ayah itu ngomongin minta kawin antara Sarah sama Zainab. Tempo hari kan gue beli ke Nisir. Ban, benernya yang baru aja gue beli udah kuat kali ya. Waduh, disangka gue mau kawin sama mesin kali ini. Kagak, Be. Maksudnya itu memang pengen minta kawin. Itu supaya cepet-cepet dah, Be. Kelamaan nih, Be. Belum kawin-kawin. Lu ngomong apa sih lo? Waduh, budak. Ini gimana sih punya... penonton! Puyeng, punya babe budak. Be, ini minta kawin nih antara Sarah sama Zainab nih pilih mana ceritanya? Ben. Hah? Bul. Dul. Mandra. Lu nggak baca nama gue nih? Mandra. Mandra dah. Mandra. Ya, ini. Dul. Iya, Lu ngapain bapak lu? Apa? Minta apaan bapak lu? Lagi minta kawin. Siapa? Dia lagi gue. Lu minta kawin? Iya. Kan bingung dong. Dua-dua. Lu minta kawin? Minta kawin. Enggak ngaca lu. Bang. Abang jangan kayak begitu. Justru kalau ponakan merit itu mestinya senang. Iya nggak? Jadi kalau ayah merit abang bisa ngerayu babe. Abang nggak usah narik koplet lagi. Habis narik apa gua? Narik gerobak. Bapak lu gua mau setoran gitu. Be, tuh Bang Mandra dateng tuh mau setoran. Halo. Tuh, kalau duit ya denger. Setoran, Bang. Gimana lo? Narik payah zaman sekarang. Iya. Saingan mungkin banyak. Narik rame sekarang. Rame dari mana? Saingannya banyak. Dapat duit banyak dong. Saingannya banyak. Narik. Emang sepi, Bang? Udah besok begini aja. Jadi sepi. Oh, dari tadi ngomong sepi. Udah besok gua ganti aja dah. Ganti apa? Jangan oplet. Nariknya ini lu yang kayak muka lu apa tuh? Bemo. Bemo. Nggak apa-apa, Bang. Itu tandanya babe baik sama abang daripada Ya, ya kan? tapi gue disukain sama Bemo. Nah, Bang, Be. Nih, taruh nih. Segitu-gitunya tuh nggak ada lagi. Udah duit ini. Ya hitung aja sendiri. Asin. Untung gue lihat. Untung gue lihat. Untung gue lihat. Coba kalau kamu asin. Ini sekarang tuh, berarti ya 3 hari tuh. Lu berapa hari lu? 3. Lah, lebih. 3. Lah, ban gua 1, 2, 3 lu. Bohong lu. Emang nggak 3. Gue berencana nih, ya, ini gue berencana daripada kita narik urat, kita air keras aja dia gimana? Bapak lu? Iya. Berarti dia mati dong. Dia apain? Gue nggak pengen kawin lagi gue mah. Jadi siapa yang nawarin dia kawin? Bapak lu budeknya udah lama. Apa? Budeknya udah lama. Udah lama. Obatin gampang obatnya. Udah, dokternya malah mati. Jangan obatin dia. Gue mah jangan diobatin budek gue. Kenapa emang ya? Kalau diobatin duit gue hilang. Iya. Be, ini bang, tolong rayuin dong bang. Ini dua mau kawin nih, bingung antara dua. Tapi janji ya. Apa? Kalau misalnya bapak lo mau, gue nggak narik lagi sama lu. Tenang, kita perjanjian. Ayo rayu deh bang. Bang, si Ruben mau ngomong. Dul. Si Dul mau ngomong takut. Nah. Katanya dia mau kawin, gimana? Abang setuju? Kawin? Iya. Buset model lu mau kawin. Muka apa lo? Muka lu muka codot. Apa gue bilang? Dia mau kawin. Ini nggak salah teknik ngomong gua. Nggak ada. Batman. Minta kawin. Ya, iya lu. Rayu lagi coba ingat. Yang pantas sih kalau mau kawin sama anak gua. Apa tadi gua ngomongnya begitu? Yang kawin dia, gua lu atas. Yang kawin dia nih, gua kata ya. Sebel ngapa gua? Apa bang? Bang, tumbenan bocah sopan. Kasih tahu bang, antara Sarah sama Zainab suruh maunya yang mana nih babi? Jangan sampai ntar ayah udah pilih ntar salah. Seandainya si Dul ini kawin di antara dua, Zainab kodok atau Zainab apa kodok? Ngapa? Zainab, ayo bang lanjut bang. Kawin siapa? Kawin Zainab apa kodok? Abang Zainab apa Sarah? Zainab apa Sarah? Brengsek nih orang. Zainab apa Sarah? Kalau abang setuju Sarah, bukan. Sarah apa saja? Jangan kacau dong ngomong gua. Sarah apa Zainab? Mata lu. Sarah apa Zainab? Lu lihat aja sendiri antara Empo Ati sama Nori cakepan mana. Gitu aja lu lihat aja. Babe, pakai nanya. Lu pilih di antara Nori sama Bu Ati. Kira-kira matinya duluan mana? Nih, lo kan anak muda mau sama nenek-nenek. Bapak lu ngomong sejeblak aja sih. Siapa yang mau sama nenek-nenek? Nih, kalau lu nanya sama lu benernya mah kalau lihatan gua nih, daripada Nori Ati mendingan si Zainab atau si Budek. Itu budek itu. Be, dari tadi juga ayah udah bilang antara Zainab sama Sarah. Tuh. Nah babenya aja kagak mudeng-mudeng gitu orang. Baduk. Basuki. Hidup, Basuki. Hidup lagi ya. Bang. Nah, nangan di sampean nangan di. Artinya apa, Pak? Aku juga bingung. Maksudnya dari mana lo? Badut hilang, Pak. Badut, Bu. Kayaknya nggak pantas Jawa dia kali. Nggak apa-apa, itu dia. Karena dia aktor, dia bisa. Oke. Oh, Badut, coba. Buluk, ayo ngomong. Emang dipanggilnya Buluk. Badut. Bas. Dari Kendi. Hah? Kendi Tembayan. Jawa. Bang. Dari nangan di. Hah? Bang Dul. Apa? Tolongin bang. Kenapa? Aku ini mau kawin sama Atun. Sama Atun. Nah. Merana. Brene, buset gua bela-belain mulu dah. Brene. Dipanggil babe. Jawa. Brene, nggak ada yang merana. Nggak. Nih, kalau mau kawin sama si Atun, lu mesti izin dulu sama babe. Jangan kan, nih, lu coba ngomong deh sama babe. Sekarang giliran lu seksa. Nah. Iya, emang gue juga setuju. Kalau itu mah. Orang belum ngomong setuju. Be. Mau kawin sama Atun, Be. Butuh duit, Be. Kawin. Mau pinjam duit, Be. Ini Jawa apa Padang sih? Jadi Sampean arep kawin sama Atun. Sampean. Iya, Be. Ojo monon. Mboten to, Be. Om Joni pisahin apa nih Atun nih? Leh. Hidup nih. Dikasih nggak, Be, duitnya, Be?